Lista benefisiáriu ba Bolsa da Mãe kondisionál tinan 2024, ba faze dahuluk nian aprova ona. Tersa-feira ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun fó sai rezultadu mudansa ba montante orsamentu no akresenta liután kondisionalidade eskola ba benefisiáriu sira ne'ebé realiza iha salaun MCC Caicoli, Dili. Iha mudansa ne'e, montante orsamentu mak hanesan: ensinu primária sei hetan dolar 8, ensinu pré-sekundária dolar 9, ensinu sekundáriu dolar 10, no labarik ho defisiénsia adisionál sei hetan tan adisionál dolar 5. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores. 2024, hodi halo mudansa ba montante orsamentu ba benefisiáriu sira, liuhusi Dekretu-Lei númeru 1/2024, 3 de janeiro, iha artigu 10 ho artigu 11, ne'ebé deskreve mudansa ba montante orsamentu no akresenta liután kondisionalidade eskola ba benefisiáriu sira. Iha mudansa ne'e, montante orsamentu mak hanesan: ensinu primária 8 dolar, ensinu pré-sekundária 9 dolar, ensinu sekundária 10 dolar. Labarik ho defisiente sei hetan tan adisionál 5 dolar, se defisiente estudante eskola. Ohin, 18 de junho de 2024, MSSS sei aprova lista benefisiárius ne'ebé elijivel ba programa faze primeiru, no mós kona-ba prosesu hotu relasiona ho pagamentu Bolsa da Mãe kondisionál iha tinan 2024. Bazeia ba tetu orsamentu 2024, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sei aprova lista benefisiárius ne'ebé elijivel ba pagamentu faze primeiru, no informa mós kona-ba prosesu hotu relasiona ho pagamentu Bolsa da Mãe kondisionál iha tinan 2024. Terseiru, bazeia ba tetu orsamentu 2024, orsamentu ne'ebé Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun aloka ba Bolsa da Mãe kondisionál maka 6.642.777 dólares americanos. Totál benefisiáriu ne'ebé elijivel ba 2024 ba munisípiu hotu-hotu maka iha 69.571 benefisiárius, ho montante orsamentu 7.066.596 dólares americanos. Eskola primária, totál benefisiáriu 43.211 pessoas, totál orsamentu 4.148.256 dólares americanos. Pré-sekundáriu, 21.405 dólares americanos, totál 2.203.000, deskulpa, 740 dólares americanos. Sekundáriu, 5.000.995 ne'e benefisiáriu. Ninia totál orsamentu 714.600 dólares americanos. Ho tetu orsamentu ne'ebé MSSS iha ba iha tinan ida-ne'e, 2024, signifika MSSS presiza tan orsamentu 423.000. Entretantu, bazeia ba tetu orsamentu tinan fiskál 2024, ne'ebé Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun aloka ba Bolsa da Mãe kondisionál, mak dolar amerikanu millaun 6.642.717, no totál benefisiáriu ne'ebé elejivel ba tinan 2024 ba munisípiu hotu-hotu hamutuk 69.571, ho montante orsamentu ne'ebé iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.